Чӑваш халӑхӗн тумӗ тӗнчен хаклӑ еткерӗ шутланать. Халӑх тумӗ тӗрӗпе сӑмах пуянлӑхӗпе пӗр тан пуянлӑх. Унта халӑхӑн тавра курӑмӗ, философийӗ, кун-ҫулӗ ҫырӑнса пырать. Василий Николаевпа Виталий Ивановӑн, Геннадий Орковӑн чӑваш тумӗ тӗпчев ҫутта тухнӑ хыҫҫӑн эпир пӗр иккӗленмесӗр калама пултаратпӑр. Пирӗн халӑхӑн 100 000 сӑмах, 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ тата 100 000 тум. Епле савӑнас мар пирӗн ҫак мулпа? Ӑҫтан пухӑнать-ха вӑл? Камран килет? Паллах ӗнтӗ, тум илемӗ чи малтан хӗрарӑмӑн ӗҫченлӗхӗпе, пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ. Чӑваш наци конгресӗ кашни ҫул наци тумӗн уявне ирттерет. Унта Чӑваш Республикинче ӗҫлесе пурӑнакан чапа тухнӑ халӑх ӑстисем хутшӑнаҫҫӗ пӗрмаях. Вӗсен шутӗнче Зинаида Воронова, Евгения Жачева, Мария Сырова, Мария Симакова тата ыттисем. Кӑҫал пуҫласа тум уявне Чӑваш Республикин тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсем хутшӑнчӗҫ. Ӗпхӳри Миронов ячӗллӗ шкулӑн вӗрентӳҫи Вера Тарасова тата Кармускал районӗнчи Сукчишмей историпе культура центрӗн ертӳҫи Светлана Матвеева. Пушкӑрт Республикинчен килнӗ ӑстаҫӑсен ӗҫӗсемпе паллашасси те паян тӗп вырӑнта. Вера Михайловна Тарасова пуҫ хатӗрӗсемпе кӑкӑр ум эрешӗсене ӑсталать. Вырсарни шкулӗнче вӑл ачасене тӗрлеме вӗрентет. Пӑхса илер-ха Вера Михайловна Тарасовапа Светлана Семеновна Матвеева хатӗрленӗ чӑн-чӑн пуянлӑха. Тӗрӗ вӗренни вӑл хальхи ачасене кӑна мар, ӗлӗк те кирлӗ пулнӑ. Хальхи ачасене те вот килте кил-ҫуртра ҫӗлеме пӗлнийӗ, тӗрлеме пӗлнийӗ, кил-ҫуртне кил-ҫурта илем кӳрет. Эпӗ хам мӗн пӗчӗкрен тӗрре юрататтӑмччӗ. Шкул вӗреннӗ чухнех тӗрӗ тӗрленӗ, ҫӗленӗ те, ҫыхнӑ та, пӗтӗм алӑ ӗҫне юратса ӗҫлеттӗмччӗ. Ҫак шкула ӗҫлеме чӗнсессӗн пирӗн ачасен тӑхӑнмалли тумӗсем пулмасассӑн ӗнтӗ хам вара ак ҫак тумсене тума тытӑнтӑм. Мӗнле тӑвас тесе малтан кӗнекесем нумай вуларӑм. Кӗнекесем тӑрӑх вуласа пӗлсе, пӑхса ҫавна хам тума вӗрентӗм. Мана пӗр ҫын та вӗрентекен пулман. Ку шкула ӗҫлеме килнӗренпе вара кружок йӗркелерӗм. Ҫичӗ ҫултан пуҫласа 15 ҫула ҫити ҫитнӗ хӗрсем ҫӳреҫҫӗ кружока. Кунта выставкӑри ӗҫсем ытларах ачасен ӗҫӗсем, вӗсем салфеткӑсем, алшӑллисем тӗрлеҫҫӗ. И чӑваш тумӗсем пӗлен эпӗ паллаштарап. А ку пуканесене тоже хӗрсем тӗрлесе тӑхӑнтартнӑ. Ку тухьясена та эпир хамӑр тӑватпӑр. Шкулта кружок урокӗнче нумайрах хам тӑвап ӗнтӗ. Ну, ачасене те паллаштарап, мӗнле тумаллине кӑтартап, вӗрентеп. Мӗнле шӑрҫасем вилмеллине, мӗнле ҫавӑнта чӑваш орнаменчӗсем пӗлен паллаштарап. Хальхи вӑхӑтра хула ачисем кӑсӑкланаҫҫӗ. Но пурте тесе калаймап ӗнтӗ, хӑшӗ-пӗрисем хӑйсем кӑмӑлӗпе ҫӳреҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗсем те кӑсӑкланаканнисем нумайран та нумай пулса ӳссе пыраҫҫӗ. И нумай ҫын пӗлӳ ыйтаҫҫӗ. Эпӗ пӗлнӗ таран пулӑшма тӑрӑшатӑп. Халь вара эпир пушкӑрт чӑвашӗсен юррине итлеме сӗнесшӗн. Юрлаканӗ Елена Шурту. курса.